Nraum teb cog qos thiab raug dab pov toj. Nyob zoo tag nrho ib tsoom mloog ib tsoom saib txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no rov qab los sib ntsib nyob rau saum huab saum cua no, kuj yog rov npaj tau ib zaj me xwm txheej yuav coj los piav nyob rau saum no rau sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog mus li ib nyuag pliag tom ntej no. Tau li ob peb hnub no kuj yog tsis khoom los mus piav dab neeg los yog piav xwm txheej rau sawv daws tau mloog nyob rau hauv no lawm. Es txawm hais tias piav tu ncab tu ncua xwb los cov mloog sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv. Nyuam qhuav los piav nyob rau hauv no xwb thiab ho muaj muab hauj lwm rau ub rau no thiab ces tsis muaj sij hawm los piav los sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab na. Es ua tsaug ntau sawv daws nej cov los nrog kuv mloog dab neeg los yog caum kuv tshooj dab neeg no. Txawm tias kuv nyuam qhuav los piav xwb ho piav tej yam twg tsis meej tsis tseeb no los sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab na. Mas nyob li zaj ntawm no kuj yog piav tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm nyob rau sab Xais Nyab Npus Lis pem. Ces nws kuj hais tias zaj ntawm no nws qhuav tshwm sim los tau li 2021 22 no ces tau li plaub tsib xyoos los no xwb. Yog li kuv muab piav sawv cev ua li nws yog tus piav rau peb sawv daws tau mloog nyob rau hauv no, seb thaum pib mus txog rau thaum xaus ho yuav zoo li cas. Mas nws hais tias nyob rau peb sab Xais Nyab Npus Lis pem no ces peb yeej nyiam cog qos yog ua chaw khwv nyiaj khwv txiaj los yog chaw ua lag ua luam. Ua ntej ntawd tau muaj plaub tsib lub xyoos tas los mas sawv daws nyiam cog qib muag ua lag ua luam na, tab sis mas tom qab no ces cov Nyab Laj lawv kuj nyiam yuav cov qos no heev dhau lawm ces peb sawv daws thiaj li los mus hloov cog cov qos no. Ces cov nyob rau puag saum tej roob siab siab es sawv daws mus ua tsis tau mus nrau tsis tau li lauj no ces tsuas yog mus luaj tag xwb ces cia li mus khawb mus cog lub peb plaub hlis no ces sawv daws cia li mus khawb ces cog zom zaws li lawm xwb. Ces los hais txog rau nkawd ib niam txiv no no mas nkawd muaj hnub nyoog thaj tsam li 45 mus rau 46 xyoo no, twb muaj tub nyab ntxhais vauv ib txwg ob txwg tub nyab lawm thiab. Ces nyob rau xyoo no nkawd thiaj li mus nrhiav av rau ub rau no ces nkawd thiaj li mus nrhiav tau nplog muaj ib daim av, peb hu ua laij no ces muaj thaj tsam li 15 16 laij thiab no na ces yeej dav lawm os. Yog muab xam hais taj ntawm peb no ces 6 laij yog muaj 1 hais taj, ces yeej thaj tsam li 2 hais taj mus rau 3 hais taj no ntag. Ces nkawd thiaj tias nkawd mus saib tag lawm ces nkawd nyiam ces muaj muaj tej qho ua pob luaj tej no thiab ces nkawd yuav muab ntiav tsheb tuaj muab nrau kom tas thiaj zoo cog qos thiaj tau ntau me ntsis. Ces sawv daws cog qos no no mas yog koj mus xauj ib qho av lawm no ces koj xauj ib zaug no ces kav li 3 xyoos na, ces koj them ib tug nqi ces kav li 3 xyoos. Ces tom qab thaum txog 3 lub xyoos es koj ua peb cim lawm no ces dhau ntawd yog koj yuav mus ua rau lwm qhov ces koj yuav tau tshem tau khawb koj tej laj kab ntawd, koj tau tshem koj tej xov pos ntawd mus ua rau lwm qhov los yog coj mus khaws cia. Es lwm lub xyoo koj ho nrhiav tau lwm qhov ces koj thiaj tau coj mus xov no na. Ces nkawd ib niam txiv no thiaj li mus xauj tau qhov av no los yog mus nrhiav tau qhov av no mas yeej tseem fab tsawv, yeej tseem yog hav ntoo luaj ko riam ko txuas thiab no ces cia muab luaj kom txhua nrho thoob plaws tso es muab them muab tu kom dob dob tso mam li nrhiav tsheb tuaj muab nrau seb ho yuav nrau zoo li cas. Ces nkawd thiaj li ntiav cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv no tuaj muab luaj thoob plaws na, 3 hais taj no mas yeej tsis yog tsawg lawm. Ces sawv daws yeej yog sib pab luaj li ob peb hnub thiab no mas thiaj li yuav tag thiab. Ces yog cov tsheb tuaj nrau no mas lawv yeej kam nrau tab sis yog koj yuav nqi peev txog cov tsheb no tuaj nrau npaum li cas, koj them npaum li ntawd no ces koj yeej siv peev ntau heev thiab koj poob nyiaj ntau heev li os. Ces lawv thiaj tuaj muab sib pab luaj luaj tag ces tau nyuag ntu ntawd ces thiaj li ho zoo hlawv lawm, txog caij hlawv ces thiaj muab hlawv tag. Ces nkawd thiaj li ho mus hais lub tsheb tuaj mus nrau na, ces thaum lub sij hawm no no ces cov tsheb tuaj nrau no mas lawv laij ua ib laij ib laij rau koj xwb os. Ho yog cov pob luaj no ces lawv tseem kom yus them ua ib lub pob luaj luaj li cas los yog loj me ces yog me me xwb no lawv tsis laij, tab sis kom koj nrau ib lub pob luaj kom tiaj los mus ua ib daim av tiaj tiaj lawm xwb tsis muaj pob luaj ces lawv laij ib lub ib lub rau yus them li os. Ces nyob rau nkawd qhov av nkawd xauj no mas yeej yog thaj tsam li kaum tawm lub cov pob luaj loj loj es koj ntsia mus ces yeej lub teeb lub ces pug tim tej nram tej ces loj li loj siab li siab xwb na. Ces nkawd thiaj tias nrau kom tau seb ho puas tau tsawg lub li cas, yog nrau kom tag no los, yog nrau tag los haj yam zoo, ho nrau tsis tag no los nrau cov nyob rau hauv plawv me ntsis xwb ces kav liam. Ces nkawd thiaj li muab nrau nrau ces ho muab nrau tag nrho lawm na, ces muab laij thoob plaws nkawd cov av ntawd ces yeej yog dav fo, ntsia mus ces yeej yog av dawb paug thoob plaws nkawd qhov av ntawd li lawm. Ces ntawm nkawd qhov av no rau nram nras liaj no mas yeej tsis deb tsis ze, thaj tsam li ib ob puas mev ntawd no ces txog Nplog ib lub tsev liaj nyob nrad los yog Nplog ib lub loob liaj nyob nrad. Ces Nplog yeej tuaj nyob nrad pw nrad zov nyuj zov twm noj zaub nrad ces Nplog yeej nyob nrad ntau xwb na. Ces thaum nkawd muab luaj tag li no, nkawd muab nrau tag no ces los muaj ib hmo ces tseem muaj ib tug los ua npau suav rau tus ib niam txiv Nplog ntawd. Los ua npau suav rau nkawd hais tias, Ub, cas nej nyob no es nej tsis hais lawv es lawv tuaj muab peb cov vaj cov tsev nro puas tag li lawm. Es ua li no mas peb tsis muaj chaw nyob lawm ne, peb yuav mus nyob rau qhov twg? Ces txawm los ua npau suav li no rau tus yawm txiv nplog nyob rau nram daim liaj uas nyob rau nram xa nas nrad. Ces dhau los ntawd ces lawv kuj tuaj muab tej nyuag pob ntoos los tej nyuag pob ca tej nyuag ub nyuag no nyob rau hauv av hauv es tsis tshua zoo cia rau hauv ces muab khaws coj mus tum coj mus pov rau puag tim tej nyuag ces kaum teb ces kaum av lawm. Ces lawv twb muab cog qos rau lub niag peb hlis plaub hlis no ces lawv nrau tag ces lawv yeej muab cog qos rau li na, nrau tag xwb ces lawv yeej khawb ua ntswg thoob plaws. Cov tsheb no mas lawv nrau tag rau koj ces lawv yeej tuaj muaj cov khais tuaj mus hu kom ua ib tug kwj ib tug kwj rau koj, tseem nce toj nqis hav nce roob los lawv yeej tuaj khawb rau koj kom ua ib tug kwj ib tug kwj zoo zoo li lawm, ua ib tug ntswg zoo zoo na. Ces koj txiav qos mus txog ces ntsaws hlo ntsaws hlo thoob plaws xwb na, cov sawv daws ua qos mas sawv daws yeej paub kawg tias ua li cas tiag. Ces twb dhau los mus rau lub niag tsib hlis rau hli no uas tab tom sawv daws ua qoob los loo zom zaws, muaj liaj ces tab tom yuav mus npaj ua yub kab rau liaj na. Ces cov ua teb ces twb cog nplej tag rau puag tim tej teb ntaus cua ntxiag lawm na, nplej ces twb ntaus cua ntxiag puag tim tej teb lawm. Ces nkawd ib niam txiv no mas nkawd ua liaj nkawd tsis ua teb lawm. Ces nkawd thiaj li npaj yuav mus ua yub kab tej no, yuav mus saib tej nyuag ntswg liag ub no es kom zoo qhov twg tsis zoo no los mus khawb av muab npoog tej nyuag ntswg liag. Thaum lub caij ntuj qhua yus thauj nplej ces muab tej nyuag ntswg liag ntawd khawb khawb tsheb nkag tuaj mus thauj thauj nplej los tej no ces tsam ntuj ho los nag ces dej ho tsis nyob hauv liaj thiab no ces nkawd mus kho tej nyuag ntswg liag no rau ub rau no na. Ces nkawd twb los mus tsev los mus npaj hmo noj tag ces twb pw lawm. Ces pw hmo ntawd kaj ntug ces ua cas leej txiv tseem hnov mob mob hauv lub nrog cev tuaj no. Hnov mob mob ces ua cas sawv los mloog cas pheej mob mob lub qawv hauv lub cev tuaj li na. Ces thiaj li hais leej niam los uas tus niam Vam Rwg no los thiaj li qhia rau nws tias ua cas nws pheej mob mob li ntawd no. Ces tus leej niam tias, Ntshe tsam koj uas mus ua khawb khawb tej nyuag ntswg liag ntawd thiab mus khawb khawb av lo tej ntswg liag ntawd tsam ntshe koj hauj lwm hnyav zog es ntshe mob xwb. Es muab tshuaj pleev rau seb mob qhov twg ces kuv muab tshuaj pleev rau. Ces tus niam Vam Rwg thiaj li muab tshuaj pleev rau ces tus leej txiv no thiaj li ho tawm los mus ncig rau ub rau no los yeej mob tsuj tsawv li ntawd li na. Ces dhau ntawd los los yeej mob ua ntu zus li no los tsis txawj zoo li os, yeej tsis txawj zoo, yeej mob mloog ntsoov koj mloog ces yeej mob lub qawv hauv lub nrog cev tuaj yeej tsis zoo tias kom koj paub tau tias muaj zaum zoo zaum tsis zoo li na, yeej mob ruj rawv li ntawd. Ces mob tau muaj ob peb hnub tsis zoo li thiab lauj, ces thiaj hais rau cov me nyuam tias kom cov me nyuam coj mus kuaj seb ho zoo li cas, es thauj mus kuaj rau tom cov tsev kho mob me tom tej seb ho zoo li cas tiag. Ces thiaj li kom thauj mus rau tom hoo maum mus tom cov tsev kho mob me, ces mus kuj kuaj tag ces cov tsev kho mob ntawd lawv kuj tias kuj tsis mob dab tsi thiab, tej roj ntsha los kuj nyob pos kab tib tsis muaj teeb meem dab tsi. Yog xav kom paub loj tshaj ntawd no ces yuav tau mus kuaj nyob rau cov hoo maum loj mas thiaj li yuav paub. Mus kuaj ntshav mus echo los yog mus kuaj yus lub nrog cev seb puas muaj mob dab tsi ces thiaj li paub hais tias yog mob li cas tiag. Ces tus nais maum no thiaj li nrhiav tshuaj me ntsis muab rau noj tias nqa cov tshuaj no mus noj seb, tiv tas mus seb puas zoo li cas na. Yog tiv tas mus tsis zoo es pheej mob zuj zus thiab mob li ko tsis zoo xwb ces yuav tau mus kuaj tom hoo maum loj thiaj li paub hais tias yus tus kab mob yog li cas tiag, tsam ho yog mob tej yam puas rau yus lub tej hlab plawv ua tej siab tej ntsws tej no ces ho ua rau yus muaj mob loj es kav tsij mus kuaj thaum mob me li no sawv daws thiaj pab tau. No ces rov qab los tsev los mus noj cov niag tshuaj no los noj noj npaum li cas los tsis ntxim pab tsis tau li, zoo li sab zuj zus thiab mob loj zuj zus tuaj li xwb na. Ces nkawd ib niam txiv no mas nkawd yeej tseem coj kev cai qub os. Ces nkawd thiaj tias tsam yog tim ntsuj tim plig tej no ntsuj plig tsis tsawv ua rau yus muaj mob muaj nkeeg thiab, ces ua neeb ua yaig pab thiab ho puas kho tau puas zoo li cas. No ces nkawd yeej hu neeb tuaj ua neeb kho ua neeb tuav tseev tib si rau tag los yeej tsis zoo li na, yeej mob tsuj tsawv li qub li. Yeej kho kho yeej teem teem rau lawm, txiv neeb yeej tias kho kho teem teem rau lawm nyaj yuav zoo xwb no los kho tag los yeej tsis zoo li lauj. Vam Rwg ces mob zuj zus sab zuj zus tuaj ces yuag zuj zus li xwb na. Vam Rwg no mas yog ib co neeg uas loj siab npag tsawv tes taw loj npag na, yeej rog tsawv thiab tab sis thaum mob mob li no ces yeej ua rau Vam Rwg xaum los yog tias yuag ces ib ce nqaij yeej xaum tag yuag tag li thiab ntag. Ces ub kho npaum cas los tsis zoo li ces tam sim no ces kawg mus rau hoo maum loj na. No ces thiaj li tuaj rau nram cov hoo maum me nrad los lawv tias ub yog tuaj kuaj tuaj saib tej nyuag mob dog dig tuaj tso dej xwb mas tau na. Tab sis nej xav kom kho es tau tus mob zoo tiag tiag no ces nej mus rau puag hauv nroog Vees Cas mas thiaj li yuav kho tau. Vim hauv mas muaj ntau lub tsev kho mob uas lawv Yog cov tsev kho mob loj ces mus txog lawv thiaj li kuaj thiab tau tus kab mob zoo li cas lawv thiaj paub tiag. No ces nkawd ib niam txiv Vam Rwg no thiab cov me tub me nyuam thiaj li ho coj nkawd tuaj rau puag nram nroog na, ces tuaj kuaj rau puag nram nroog. Mas nyob lub sij hawm ntawd no ces sawv daws tuaj ces yog tuaj rau hoo maum 105, mus rau hoo maum Maj Haus Xo Lo, hoo maum Xej Tham tej no ces sawv daws yeej tuaj li os. Ces thiaj tuaj rau hauv hoo maum 105 ces thiaj tuaj kuaj tuaj qhia tus a kas mob los yog tus mob rau lawv tag ces lawv thiaj li kuaj kuaj tag ces lawv saib tej siab tej ntsws tej ub tej no ces lawv tias, Ub, raws li kuaj pom thiab paub mas yog tus leej txiv Vam Rwg no nws daim siab muaj ntsis muaj teeb meem lawm na, daim siab o thiab daim siab zoo li nws muaj teeb meem loj nyob rau daim siab lawm. Ces muab tshuaj rau nej coj mus noj coj mus tiv tam seb ho puas zoo li cas na. Raws li kuaj thaum no mas yog muaj teeb meem ntawm daim siab, daim siab o, daim siab uas muaj mob, peb hu lus Nplog hais tias tav khees no na. Ces coj mus kuaj li no pom li no lawm ces nej coj cov tshuaj mus noj seb ho puas yuav zoo li cas, tiv tam mus thiab es coj mus ua hauj lwm hnyav hnyav lawm. Ua li tsis tau hauj lwm lawm ces nyob vaj nyob tsev xwb, txoj hauj lwm hnyav thiab noj los txuag noj me ntsis. No ces thiaj li vas tshuaj los rau tus txiv Vam Rwg no noj na, ces thiaj li rov qab los puag pem tsev no lawm. Tso tau ib ob nyuag taub dej pab rau thaum tuaj nyob hoo maum ntawd ces tsuas yog tso ib ob taub dej pab kom nws ho muaj zog me ntsis thiab no ces thiaj tso tau ib ob taub dej nyob rau ob nyuag hnub ntawd ces thaum kuaj tag paub tus mob no ces thiaj rov qab los mus tsev lawm. Ces thaum los mus no ces lawv muab tshuaj rau noj li no los mus ces kuj zoo li tias ntxim los yog tias zoo zuj zus, tus mob yeej ib nyuag ntaug zog mas mam zoo mas mam zoo los mus li lawm na. Ces xyoo no ces yeej tsis muaj mob dab tsi li lawm, mob qhov no los mus xwb ces muab tshuaj rau noj kho rau ces zoo lawm ces cia li tsis muaj mob dab tsi li lawm. Ces twb dhau los mus rau lub nyuag caij lawv rov qab khawb qos na, ces twb muab khawb qos tag, muab qos muag tag nyob rau phaum thib ib no lawm. Ces cov tej nyuag kav qos tej nyuag no ces lawv yeej muab khaws coj los mus tum coj los mus cia zoo zoo es txog lub xyoo rov qab cog ces muab txiav rov qab tuaj mus muab cog muab laij muab ua ntswg tag ces rov qab muab cog dua no na. Ces rov qab txog lub nyuag caij cog ces thiaj kom tsheb rov qab tuaj muab nrau, tuaj muab kho ib lwm, tuaj muab pheej pheej kom zoo es rov qab hu ua kwj dua ces rov qab mus cog. Ces rov qab txog lub nyuag caij uas 3 hlis mus rau 4 hlis no ces sawv daws twb mus muab cog cog tag ces mus ntxeev rau lub plaub tsib hlis yuav mus rau 6 hli no ces los los nag ces cov qos no twb ho hlav ntsuab xiab thoob teb li lawm. Ces hnub ntawd ces nkawd tuaj mus ncig teb no rau puag tim tej qab teb qaum teb luag teb tej no txaus nkaus, tuaj luaj luaj qhov twg fab los tej laj kab qhov twg tsis zoo los tuaj muab kho kho me ntsis rau. Ces twb rov qab los tsev ces los cas hmo ntawd rov qab los tsev los txog ces los noj hmo tag ces pw. Ces pw hmo ntawd kaj ntug ces rov qab mob mob nws qhov mob qub ntawd lauj, mloog ntsoov ces zoo li mob li rov qab thaum i uas tus kab mob nyob rau xyoo tas los mob li qub. Ces thiaj li hais rau leej niam tias, Ub, zoo li rov qab mob mob kuv qhov mob qub es thaum ntawd wb mus kuaj ntawd dua as. Mloog qhov mob ces tib qho xwb ntag. Ces thiaj li hais rau tus tub kom tus tub hlob pab muab thauj nkawd rov qab mus rau nram nroog es tuaj mus kuaj puag nram hoo maum loj seb ho puas yuav yog tus kab mob qub los yog zoo li cas tiag. Ces tus tub hlob thiaj li thauj nkawd mus rau puag nram nroog na, ces rov qab coj mus kuaj ces thiaj tias, Ub, kuaj tag lawm yeej yog tus mob qub tiag. Ces tus niag maum thiaj tias, Cas twb zoo lawm neb ho tsis tuaj yuav tshuaj los mus noj ntxiv es ua rau tus kab mob rov qab huam dua rov qab mob npaum li qub. Ces tam sim no ces kawg tias rov qab yuav cov tshuaj no mus noj pab rau seb puas zoo li cas xwb na, kuaj los yeej yog rov qab mob tus uas a kas qub los yog tus mob daim siab li qub xwb thiab ces yuav cov tshuaj no rau neb rov qab coj mus noj tiv tam dua yog zoo lawm no ces kom tsij noj heev rau thiaj zoo na. No ces nkawd thiaj li yuav cov tshuaj no ntau dua qub lawm thiaj li yuav coj los noj. Ces coj los los yeej mob tas zog li ntawd, mob tsis txawj zoo li thiab lauj, noj npaum twg los pheej mob li qub, noj npaum twg los pheej mob li qub ces yeej ke noj los nws yeej pab tsis tau, yeej mob li ntawd li. Ces yeej ua neeb ua yaig kho kho pab li thiab, yeej ua neeb ua yaig los mus pab seb ho puas yuav zoo, ib qho tsis zoo los ib qho thiaj li zoo no ces yeej ua neeb ua yaig los mus pab pab thiab. Ces mob mob li no los tau ib nyuag hli ntau diam thiab na, ces ua ua rau tus txiv Vam Rwg no mas yuag tag li qub li thiab. Ces ub mob tas zog tsis txawj zoo li ces lawv thiaj tias rov qab tuaj kuaj nram hoo maum dua seb yog cas tiag, cov tshuaj no zoo li tsis ntxim li lawm, es seb ho puas muaj lwm yam tshuaj zoo no ces muab lwm yam tshuaj los mus pab. Ces thiaj li ho rov qab thauj tuaj rau puag nram hoo maum na, ces thiaj tuaj kuaj tag tuaj tias cov tshuaj ntawd thaum ub noj mas ntxim tab sis ua cas coj mus noj es tsis ntxim li lawm, xyov yog tim li cas tiag li thiab es puas muaj cov zoo dua lawm. No ces lawv tias, Ub, yeej muaj tib co no xwb na, yog cov zoo ces yeej yog cov no lawm xwb, yeej kim kawg nkaus li lawm. Ib yam tshuaj no xwb ces twb txog lab ntawm ces yeej yog kim kawg nkaus li lawm. Es koj tsij coj mus noj dua tiv tas mus yuav kom mob lawm ces cia li zoo sai sai no mas yeej yuav tsis zoo sai npaum li ntawd. Ces mam phaj nyam noj thiab ho txhob mus ua hauj lwm hnyav thiab noj ub noj no los noj txuag txuag thiab thiaj li tsis ua rau yus lub cev puas loj thiab. Ces noj mov noj nqaij los noj yam huv huv yam zoo zoo xwb es txhob noj tej yam qab zib heev heev thiab txhob noj tej yam ntsim ntsim mus rau yus lub cev thiab. Ces thiaj li rov qab los tsev no thiaj vaas tshuaj ntxiv coj los noj ces thiaj rov qab los tsev lawm xwb os. Hais kiag tias nkawd ib niam txiv no ces thaum lub sij hawm mob ntawd ces hais txog kev thov los yog fiv yeem ub fiv yeem no ces yeej fiv yeem txhij txhua li lawm na. Hauv tsev ces yeej hlawv xyab hlawv ntawv thov pog thov yawg thov niam thov txiv, yuav xav noj xav haus dab tsi los kom kav tsij zoo mam li ua rau. Ho yuav yuav nyuj dab yuav yuav nim no nyuj kub nto ntuj los kom kav tsij zoo, kom nim no tus txiv no zoo mam li ho ua rau no los hais txhij hais txhua los yeej tsis zoo li lauj. Ces noj noj cov nyuag tshuaj ntawd pab xwb thiab yeej tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Ces twb mob mob li ntawd los tau ib ob hlis nkaus na ces ua ua ces tus Vam Rwg no mas yuag tag li lauj, sab kawg nkaus li. Ces sawv daws yeej xav, cov nyob ntawm zej ntawm zos no mas yeej xav tias tsis zoo li lawm. Ces ua cas ho cia li rov qab los mus noj tau mov me ntsis, ncig tau qab vaj tsib taug, saib tej me tub me nyuam, nthe tej me tub me nyuam lawm. Ces lawv tias, Ub, yog zoo li no lawm ces ntshe yog uas fiv fiv yeem los yog thov thov tej pog tej yawg tej niam tej txiv tej ntshe lawv yuav yuav nyuj dab ces ntshe thov thov li no ntshe luag hnov luag paub ces luag los thim mob thim ntsaj lawm ces yuav tau npaj ua rau no. Ces los tau ib ob nyuag thiv tom qab no ces kuj yog tias zoo tau los mus khov kho ncig qab vaj tsib taug, ncig yeev rau ub rau no, hais tau lus nrov nkhav muaj zog zis lawm thiab. Ces leej niam Vam Rwg no thiab cov me tub me nyuam thiaj tias yog li ntawd ces sawv daws npaj tso uas sib pab mus yuav ib tug tsiaj coj los mus ua rau qhov hauj lwm loj ntawd, es ua rau kom tag kom uas ib tag ob tag kom txhob muaj mob muaj nkeeg. Tsam tej laus yuav yuav nyuj kub nto ntuj twg suab teb ces thiaj li ua mob ua nkeeg li no rau yus los yus tsis paub ces yus ua tsis raug ces thiaj tsis zoo xwb. Ces twb hais raug thiab thov raug lawm ces luag thim mob thim ntsaj lawm ces zoo ces kav tsij npaj rau no ces sawv daws thiaj li sib npaj ces mus nrhiav tus tsiaj, ib tug nyuj loj tsawv thaj tsam li plaub tsib xyoos los coj los tua na. Ces thiaj li npaj nyuag tsiaj coj los ua plig ua kev zoo siab hais tias zoo los lawm ces sawv daws khib txoj hlua rau ua kev zoo siab thiab. Ces dhau ntawd thiaj li muab npaj ib tug nyuj coj los ua tus nyuj uas peb tias nyuj dab no na, nyuj dab nyuj rau tej laus. Ces thiaj li ua tiav qhov hauj lwm ntawd thiab ces xyoo no kuj yog hais tias tus txiv Vam Rwg no ces kuj yog rov zoo rov qab los nyob luag ntxhwb ntxhi rau ub rau no, noj haus qhov twg los yeej mus koom tau, yeej mus liaj mus teb ua hauj lwm sib lwm hnyav los yeej ua hauj lwm tau li lawm os. Ces nyob rau xyoo no kuj yog tias lawv ua qos los yeej zoo kawg nkaus li thiab, qos los zoo ho tsis tas li ntawd los cov qos kuj tau nqi kawg nkaus ces sawv daws muag cov qos no xwb los lawv yeej tau nyiaj ntau kawg nkaus li na, ib daim li thaj tsam li 3 mus rau 4 hais taj tej no ces yeej tau txog xya yim caum lab mus tau pua lab li os. Nyob lub sij hawm ntawd mas cov qos kuj tseem muaj nqis me ntsis thiab. Ces lawv thiaj muab cov qos no ua tag lauj, ces mus rau cim thib peb kiag no lauj, nyob rau xyoo tshiab uas 2023 mus rau 24 ntawd, ces thiaj rov pib los mus muab cov teb no thaim los mus ua ntswg kom tag es rov qab los mus cog dua no na. Ces thiaj li kom Nplog rov qab tuaj muab nrau muab thaim muab huv ua kwj kom zoo zoo, ces txog lub caij ntuj los nag me ntsis ces cia li txiav qos tuaj muab cog lawm xwb. Ces twb muaj tiav tiav li ntawd tag lauj, ces los mus rau lub nyuag caij cog qos zom zaws sawv daws tab tom cog cog qos uas yog lub nyuag caij peb hlis no ntag. Ces ua cas tus leej txiv uas Vam Rwg no cia li rov mob mob lauj, pw nyob rau hmo ntawd ces muaj ib hmo ntawd ces Vam Rwg cia li mob mob, cia li mob mob qhov qub tuaj thiab, mloog ntsoov ces yog mob li mob qhov qub tuaj kiag xwb. Ces thiaj li rov hais rau tus leej niam tias, Ua cas rov qab mob mob kuv qhov qub es zoo li zoo tsis tu qab li, pheej rov mob tuaj. Ces tus leej niam los thiaj tias, Los muab rov tshuaj rov qab coj los rau koj noj saib puas zoo xwb las, koj ho tsis noj tas li, cov tshuaj twb ho tseem tshuav me ntsis koj ho tsis noj thiab ces ntshe tus mob rov qab huam tuaj xwb. Es koj tsij sawv los ntxuav muag tso uas kuv ua zaub mov tiav no ces noj me ntsis mov rau mam noj tshuaj. No ces thiaj li ho noj cov tshuaj ntawd rau pab pab rau thiab los cas yeej tsis zoo li na, yeej mob hnyav zus hnyav zus li lawm xwb lauj. Ces noj tshuaj rau los yeej pab tsis tau li ib ob nyuag hnub ntawd xwb ces tus leej txiv Vam Rwg no ces mob hnyav hnyav ces thiaj tias, Ub, tsis tau li lawm na koj niam na. Kawg rov coj kuv mus rau ntawm hoo maum xwb es mus saib lawv ho kuaj saib pom mob zoo li cas, saib ho puas muaj lwm yam tshuaj kho los yog tsam ho yog tsis yog mob tus qub mob no ho yog mob lwm yam mob tshiab lawm ces mus pab kuaj saib puas muaj tshuaj li cas kho rau es saib kho puas tau kuv lauj. Mloog tus mob no mas zoo li mob hnyav zuj zus tuaj xwb, kuv sab zuj zus tuaj li xwb ces ntshe tsis mus hoo maum tsis tau li na. No ces qhia rau cov me tub me nyuam thiab ces sawv daws thiaj li ho tuaj sib sab laj ces thiaj thauj tuaj na. Lawv los me tub me nyuam muaj tub muaj nyab tag ces lawv tawm tsev lawm thiab ces tsuas tshuav cov nyuag tub yau nrog nkawd nyob lawm xwb. Ces thiaj li ho kom tus tub hlob muab thauj tuaj rau puag nram hoo maum dua thiab. Ces thaum tuaj kuaj los lawv tias, Ub, yog tus mob qub xwb na, tsis yog tus mob tshiab os, tus kab mob no ces yog tus mob peb tias mob siab no xwb. Ces lus Nplog lawv tias mob tab kheem no na. Ces neb twb tuaj kuaj ib ob zaug no twb noj tshuaj ne tsis zoo li thiab los cas no rau nkawd. Ces nkawd tias, Ub, yeej noj kawg nkaus, nej vas tshuaj ces peb yeej noj tas li, yeej kom tus thaub noj tas li, tab sis mas ua cas pheej tsis txawj zoo li thiab, twb zoo lawm los pheej rov mob rau tus qub mob los xwb ces muab xav tias yeej yog tsis txawj zoo li, zoo tsis tu qab li ces txog sij hawm los yog ze ze lub sij hawm qub ces pheej rov mob li qub no xwb thiab. Yog ua li cas tiag? No ces lawv tias, Ub, yog li no no mas tej zaum nws yeej muaj ib tug a kas mob siab li no los yog nws yeej muaj roj ntsha mob li no na. Ces tiv tas mus thiab yuav tshuaj rov qab coj mus noj seb zoo li cas, es rov qab mus tsev, yog tias mob hnyav mob tshaj qub no los txaus coj tuaj los rov qab coj tuaj na. Ho nej yuav nrog peb nyob li no xwb los yeej tau, tsuas yog nej kam nyob es nyob rau hoo maum no ces poob nyiaj poob txiaj ntau ntau seb nej ho yeem li cas no los nyob ntawm nej xwb. Ces nej tias tsis nyob no los mus tau tsev ces vas tshuaj ces nej mus nyob pem tsev noj tshuaj tiv tas seb zoo li cas tiag. Mob zoo li qub xwb no ces kav liam mob hnyav dua qub es mob ntxim yuav sab dua qub no los txaus coj tuaj mas coj tuaj. No ces lawv thiaj tias ua ntawd los ua ntawd, vas tshuaj noj ces rov qab mus tsev xwb. Lawv ces thiaj li tso me ntsis dej li qub dua thiab ces thiaj li vas tshuaj noj rau tag ces thiaj rov qab mus tsev lawm os. Ces mus tau muaj li peb plaub hnub ntawd los yeej mob hnyav zuj zus xwb lauj, mob tsis zoo li. Ces mob mob mus mob tuaj ces cia li ho, yim mob hnyav tuaj ces cia li ntuav, ntuav ces ntuav tau ntshav lawm thiab na thaum no na. Mob hnyav dhau mob sab dhau lawm ces ntuav tau ntshav thiab. Thaum mus hoob nab los yog peb tias mus tawm rooj ces nrov tsuag nrov tsuag ces tib co ntshav liab ploog lawm xwb na thaum no na. Ntuav los ntuav npaum, ua tawm rooj los liab ploog li no xwb ces yeej mus tsis tau tom tsev viv li, hnov tias yuav tawm rooj xwb ces nrov tsuag li lawm xwb na. Thaum twg yuav ntuav xeev siab fo yuav ntuav xwb ces ntuav tau los ces ntshav li ntshav dub nciab ntseg nkaws xwb. Ces lawv tias, Ub, yog zoo li no mas ntshe yog tsis noj mov tim kab phaub to lawm ces ntshe yuav yog tias lub kab phaub muaj teeb meem lawm thiab ces ntshe thauj mus hoo maum mus kho thiab lauj no ces lawv thiaj rov thauj tuaj puag nram nroog nram Vias no, ces thiaj rov qab tuaj kho rau puag nram hoo maum 105 dua na. Ces tuaj kho rau nram no los lawv tuaj txog ces lawv tias, Ub, peb tus neeg mas mob hnyav heev li lawm na, tsis zoo li yav tas los ob xyoos ntawd lawm es coj tuaj kho li qub lawm. Mob li nej hais thiab tab sis mas tam sim no ces ntuav los ntuav ho thaij los tau tib co dub nciab lawm xwb ces zoo li sab kawg nkaus li, tsis yog tias tsam nws ho mob kab phaub to tuaj lawm thiab ces nej pab saib seb yog tim li cas tiag. No ces nais maum saib nais maum muab kuaj tag thiaj li coj mus kuaj coj mus ua kauj tag los lawv tias, Ub, tus neeg mas kab phaub nws zoo zoo nkauj tsis muaj teeb meem dab tsi na. Ho hais txog ntawm daim siab ces daim siab muaj teeb meem loj heev, tam sim no daim siab o thiab siab khov tag li lawm na mas mob hnyav dua qub lawm. Ces nej tsis caiv noj caiv haus los yog cas ces tus neeg mob hnyav dua qub thiab tej siab no khov tag li lawm na. Ces qhov ntuav ntuav tawm ntshav no mas yog cov muaj teeb meem los ntawm daim siab no ces thiaj li ua rau nws ntuav ntuav ntshav li no xwb. Hais txog kab phaub mas nws yeej zoo puas kab tib tsis muaj teeb meem dab tsi na, kab phaub tsis to. Qhov hnyav tshaj plaws tam sim no ces yog muaj teeb meem ntawm daim siab na, daim siab muaj teeb meem khov tag o tag li lawm ces tus neeg sab heev yog qhov no lawm na. Ces nej tuaj txog lawm ces peb mam li saib xyuas mam li kho saib ho puas pab tau li cas na. Saib li no mas yeej mob loj mob hnyav kawg nkaus li lawm. Ces lawv thiaj li pw nyob rau ntawm lub hoo maum 105 no kho thaj tsam li ib as thiv no los yog plaub tsib rau hnub no kiag. Ces nyob ntawd npaum li cas los ub yeej pab tsis tau kho tsis tau li lauj. Tus txiv Vam Rwg no ces mob hnyav zuj zus sab zuj zus tuaj xwb. Ces thiaj nug nais maum los yog nug doctor ces doctor tias, Ub, nej tus neeg no mas tej zaum peb yuav tsis muaj qhov xam maj kho tau lawm na, nej tus neeg no mob hnyav mob sab heev li lawm. Mob lub daim siab no khov tag o tag li no ces muaj teeb meem li no ces tej zaum peb yuav tsis muaj qhov xam maj kho na. Ces nej tawm mus nej ho xav tias mus rau lwm lub pab kho tau mus rau lwm lub es seb lawv puas keb qhais puas kho tau nej tus neeg no los kawg nej tawm mus kho lawm xwb ho peb no ces nej tsuas tso nyob los peb tsuas kho txij li no peb tsuas muab tshuaj txij li no lawm xwb. Tshaj no los peb tsis muaj qhov xam maj kho tau lawm ces nej txhob tu siab na. Es yog nej tias tsis kho no los coj mus tsev es nrog nej nyob tsawg hnub los xam tsawg hnub lawm xwb. Rau qhov saib tus neeg ces sab thiab yuag thiab nws mob yam no ces loj heev lawm ces peb yuav tsis muaj qhov xam maj kho tau lawm. Es nej tawm mus nej ho xav mus kho lub twg no los nej mam li mus na. Ho yog nej xav tias muaj nyiaj thiab no ces tawm mus ces nej mus rau sab Thaib teb es mus kho rau tim Thaib seb ho puas yuav zoo li cas. No ces lub sij hawm no no mas ke kho thiab nyob tom vaj tom tsev los tshuav cov tub cov ki nyob tom vaj tom tsev ces yeej hu xov tooj los kom lawv fiv yeem fiv pog fiv yawg. Yog tej pog tej yawg yuav noj yuav haus, tshuav tus twg yuav noj yuav haus los ua mob ua ntsaj xwb los kom yeej meem thim mob thim ntsaj es kom zoo mam li ua rau noj. Ces yeej fiv yeem li no txhij txhua li na. Ces txawm muaj ib tug niam ntxawm thiab ces thiaj tias, Ub, nej twb ua neeb ua yaig txaus txaus lawm es kho tsis zoo li thiab ces nej kuj lam ho mus saib saib nram tej nyuag saub seb puas muaj cov lawv ho pab tau nej los as, tsam ho tim ub tim no thiab ne. Nej ho tsis mus saib txog tej saub ntawd ces nej ho kho tsis txog tus mob ntawd ces thiaj li zoo tsis tu qab es thiaj li mob tas los mob dua, tsam yog tsis yog tim niam tim txiv yuav noj yuav haus, yog tim yuav mus ua tshav tej dab hav zoov dab ub dab no ces luag yuav noj yuav haus thiaj li los ua li no ne. No ces cov me tub me nyuam nyob rau nram vaj nram tsev ces lawv mam li ho hu xov tooj mus noog rau ub rau no tias puas muaj cov saub es lawv txawj saib nyob rau qhov twg. Ces thiaj li noog noog tau ib tug saub ces nyob rau sab nram Vias Cas na. Ces thiaj li kom cov txheeb ze nyob rau nram Vias Cas nrad caij tsheb mus rau tom tus saub ntawd es mus pab thov pab hais rau nws kom nws pab saib saib zoo li cas. Ces thaum mus txog thiaj li mus muab me ntsis nyiaj teev dab qhuas kom nws ho pab saib. Ces thiaj li piav li ub li no rau tus niam poj saub tag ces tus niam poj saub saib saib tag. Ces tus niam poj saub thiaj tias, Ub, raws li saib no mas zoo li tsis yog tim dab hauv vaj hauv tsev, tsis yog tim dab, peb tias dab nyeg na, tsis yog tim dab vaj dab tsev. Raws li saib no mas zoo li nej mus tshav dab qus dab hav zoov lawm na. Nej mus ua txhaum rau luag, nej mus ua saib tsis taus luag ces nej mus ua txhaum rau luag lawm ces luag npau taws, luag tsis muaj chaw nyob, luag txhob txwm los ua phem rau nej. Ces luag yeej tsis ua kom nej tuag na, luag kom nej sab sab mob mob kho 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 ces rov qab zoo xwb. Ces zoo rov qab los txog lub caij qub ces rov qab mob dua xwb na, mas luag ua li no rau nej xwb, luag yuav tsis tsim kom nej tuag kiag sai sai lub sij hawm ntawd os. Ces yuav ua li no mus kom nej ua tsis tau noj tsis tau haus ces mob mob sab sab li no ces yuag yuag txaus ces rov qab zoo xwb os. Ces ua li no ob peb zaug ces txog thaum kawg mas luag mam li ua kom yus tuag na, mas cov dab no mas yog cov dab hav zoov dab phem na. Muab hais ces luag kuj tsis phem thiab, luag yeej zoo thiab, tab sis mas nej mus thab raug luag lawm ne. Nej mus thab raug luag, nej mus ua tsis zoo rau luag lawm ces thaum luag npau taws ces luag ua rau nej. Luag yeej nyob muaj luag vaj luag tsev, tab sis nej mus ua rau luag vaj luag tsev puas tag ces luag tsis tau chaw nyob ces luag ua phem rau nej xwb na. Ces cov no mas yog dab hav zoov na, yuav kom yog dab phem phem mas tsis phem, tab sis luag nyob luag ces nej mus thab luag ces luag thiaj li ua li no rau nej xwb. Mas nej kho tsis raug li na, qhov nej pheej mob li no los tau ntau ntau zaus lawm ces raws li saib hauv no ces qhia tuaj li no ces yog nej kho tsis ncaj tus kab mob ntawd los yog nej kho tsis ncaj qhov chaw kho ntawd thiaj tsis zoo xwb na. No ces thiaj nug tias ua li yuav ua li cas thiaj li zoo thiab yuav siv dab tsi dab tsi thiaj li ho yuav kho tau qhov ntawd thiab yog tim li cas tiag. No ces tus saub no thiaj tias noog rau tus nws muaj mob no seb nws ho puas tau mus ua tshav tej qho dab tsi, puas tau mus ua tsis zoo, mus ua rau luag vaj luag tsev puas, mus ub ua no tom tej vaj tej teb tej tsev tej liaj, mus ub ua no mus tej nyuag pob luaj pob ntoo pob ca tej no es mus muab tshem pov tseg, mus tshem li ub li no, mus muab nrau pov tseg ces txhaum luag tej dab hav zoov luag nyob hauv ces koj mus ua li no ces mus txhaum luag ces luag ua xwb na. Ces koj noog rau seb nws puas tau ua li cas txhaum thiab puas tau ua dab tsi txhaum nyob rau tej nyuag no, yog tsis muaj tej no no mas kuj yuav tsis muaj thiab, tab sis raws li kuv saib pom hauv no mas tsis yog dab nyeg, tsis yog dab vaj dab tsev ua na, yog dab qus dab hav zoov xwb. Ces koj noog mus rau seb ho zoo li cas tiag na. Ces nkawd tus neeg txheeb ze no thiaj li hu rov qab tuaj rau pem Vam Rwg nkawd, ces thiaj li hu tuaj rau nkawd hais tias, Ub, raws mus saib mas lawv hais li no rau kuv na, hais tias ntshe yog neb mus ua ub ua no tom tej hav zoov hav tsuag, neb mus tshav dab hav zoov lawm. Ces nws hais tias ntshe nej mus ua luag tej vaj tej tsev puas tag ces luag ua phem rau nej. Mas nej thov thov nej fiv fiv yeem los nej tsuas ua tej dab vaj dab tsev dab seej xwb ces tsis raug li na. Ces neb nco seb neb puas tau mus ua tshav rau dab hav zoov los yog neb mus tej nyuag pob ca pob ntoo tej, nej mus muab tshem pov tseg, nej mus muab pov hlawv muab nrau ua li cas puas tag lawm no ces yog nej nco tau tias tim qhov twg ces yuav tau mus ua kho qhov ntawd mas thiaj li zoo na. No ces nkawd tias, Ub, yog li ko ces ntshe kuj tsis paub tias zoo li cas lauj, tab sis mas raws li nco zoo tiag tiag ces kuv tus thaub no ces nws qhuav mob kiag rau xyoo uas peb mus pib nrau cov teb cog qos ntawd ces nrau tag cog tag tej no los twb tau nyuag ntu lawm ces mam li mob tiag. Ces mob tag los cia li kho kho thiab thov pog thov yawg kho kho ub no muab tshuaj noj noj rau ces kuj ho zoo lawm thiab, tab sis mas mloog mob ces zoo li mob yeej muaj sij hawm na. Ze lub sij hawm qub ces rov qab mob dua, tej thaum ces tsuas yog dhau me ntsis tsis deb tsis ze li ib ob hlis xwb ces rov qab mob dua li lawm no ces zaum no yog zaum mob hnyav tshaj plaws li lawm na, ces yog zaum thib peb lawm. Ces muab piav li no ces tus neeg txheeb ze nyob rau nrad ces thiaj tias, Ub, yog li ko ces yeej raug li nws hais lawm na, raug li tus saub no hais lawm. Ntshe yog neb mus ua daim teb ko daim teb qos ko ces neb mus muab tej pob luaj loj loj ntawd nrau ces ntshe tsam ho muaj tej dab pov toj tej dab nyob rau hauv ces luag Tsis zoo siab rau neb ces luag los ua xwb na. Ces raws li hais mas yeej tias txog caij txog nyoog ces luag mam rov ua rau yus xwb no ces ntshe raug li koj hais lawm na. Ces koj pab mus hais rau tus Saub ntawd tso seb ho yuav raug nyiaj raug txiaj raug xyab ntawv nyiaj txiag npaum li cas no los kom hais tuaj wb mam li ho npaj rau. Es ua tsuag tsuag rau kom sai seb ho puas pab tau na, saib wb tus neeg no mas sab heev li lawm, lawv yeej tsis tuaj yeem kho tau lawv cia li kom peb los tsev lawm xwb no ces ntshe peb twb yuav los tsev lawm thiab es kom kub siab mus pab ua rau na. Peb raug nyiaj li cas los peb mam li ho sib pab tuaj rau, es kom txhob nyuaj siab. Ces tus neeg txheeb ze no thiaj li ho hu rau tus Saub ntawd lawm xwb, nws ho tsis mus lawm, muaj xov tooj hu lawm ces nws tsis mus lawm. Ces nws thiaj hu rau tus Saub no hais tias, Ub, raws li koj hais ces tej zaum yuav raug yog qhov ntau lawm. Nkawd mus ua ib daim teb qos ces nkawd mus muab tsheb luaj tsheb nrau tej nyuag pob luaj loj loj pov tseg tag ces txawm pij mob los lawm xwb no ces tej zaum yuav raug li koj hais lawm na. Es seb koj tuaj yeem yuav nyiaj txiag npaum li cas kho thiab nyiaj txiag xyab ntawv npaum li cas no los koj hais nkawd mam li xa tuaj rau koj los xa rau kuv, kuv mam li nqa tuaj rau koj na. No ces thaum no ces tus Saub no mam li hais tias, Yog li ko ces kuv mam li npaj es raug li cas mam li qhia koj na. Ces tus niam poj Saub no thiaj tias, Ub, yuav kom zoo tiag ces ntshe kuv yuav tau tuaj kiag pem nej lub tsev ko thiab qhov chaw uas nej mus ua ntawd mas kuv mus ua neeb thiab mus hlawv xyab hlawv ntawv mus nrog cov dab ntawd mus hais lus rau lawv tib si, mus muab nyiaj txiag xyab ntawv cob rau lawv tes mas thiaj li tsis muaj teeb meem na, thiaj li yuav zoo. Ho yog kuv nyob deb deb li no xwb no ces ntshe tsam kuv ua yuav tsis raug heev ces kuv yuav tau tuaj kiag pem ko mas thiaj li yuav pab tau na. Ces nej yuav tau pab nqi tej nyuag ub nyuag no rau kuv txhua yam kuv mam li tuaj kho seb ho puas pab tau nej tus neeg zoo li cas. No ces lawv thiaj li tau xa qhov nqi tsheb los yog nqi ub nqi no, kev noj kev haus rau tus niam poj Saub no. Ces nkawd ib niam txiv thiaj li tau tuaj ntawm Vias Cas no tuaj mus rau puag pem peb zos na. Ces nyob nrog lub sij hawm ntawd kiag ces Vam Rwg los yeej sab kawg nkaus li yeej tsis taus li lawm ces los tsev lawm xwb na, lawv cia li xuas tsheb thauj los mus tsev lawm xwb. Lawv tias, Ub, tsis muaj nyiaj li thiab ces yog mus kho rau sab Thaib teb thiab ces ntshe yuav tas ntau npaum li cas ntxiv twb tsis paub thiab ces kho kho li no los twb tsis muaj nyiaj li lawm thiab ces coj los tsev xwb lauj, tsis pom qab yuav ua li cas lawm ces kawg coj los tsev los nyob saib kho ua neeb ua yaig kho thiab kho li qhov tus niam poj Saub hais seb puas yuav pab tau lawm xwb no ces lawv cia li los tsev lawm xwb thiab na. Cov ib niam txiv Vam Rwg no thiab cov me tub me nyuam ces lawv cia li los tsev lawm xwb. Ces thaum los txog tsev ces sawv daws tuaj txhij tuaj txhua los yog ob tug Saub ntawd, tus niam poj Saub thiab nws tus txiv nkawd tuaj txog tib si. Ces cov kwv tij tuaj saib zom zaws, tus twg tuaj saib los ntsia mus rau Vam Rwg ces lawv yeej xav tias xyov puas yuav dim, xyov puas yuav zoo rov qab los tau li lawm. Ces sawv daws yeej tuaj nyob ntsov hmo sib pab, sawv daws nyob ces tsheej hmo tsheej hmo ntawm tsev ntawm Vam Rwg nkawd tsev no. Ces yeej nyob li no zov ces yeej sab kawg nkaus li, hais lus rau twb tsis tshua teb lawm na. Vam Rwg na sab sab yuag yuag tias hais lus rau ces tsuas yog tig tuaj ntsia ntsia xwb os, tsis muaj ib lub zog li lawm, twb hais tsis tau lus rau sawv daws li lawm na. Ces sawv daws cov ntsia, cov kwv tij neej tsa sawv daws tuaj pom ces lawv yeej tias, Ub, xyov puas yuav dhau li lawm na. Ntshe suav hnub suav nyoog suav sij hawm zoo ces nws cia li mus lawm xwb. Ces thaum tus niam poj Saub no nkawd tuaj txog, nkawd tuaj pom li no tag ces nkawd thiaj li hais tias yog li ntawd mam li ua raws li qhov nkawd paub seb puas yuav pab tau li cas. Ces mam li piav ub piav no tib si rau, hais txhua tsav txhua yam hais tias mus ua liaj ua teb li ub li no, npaum ub npaum no rau, ces piav tag li no rau tus niam poj Saub. Ces thiaj li mus qhia qhov teb rau tias yog qhov no, ua li no nrau li no tag. Ces thiaj li npaj nyiaj txiag xyab ntawv ntau ntau, ces tus niam poj Saub thiaj li ho ua neeb na. Kev ua neeb ntawm Saub no mas yeej txawv li peb Hmoob ua neeb uas teeb thaj hlawv xyab hlawv ntawv ntawd ua neeb ntawd, cov niam poj Saub no ua mas yeej txawv tshaj li. Ces nws thiaj ua neeb, ces ua neeb mus tiav tiav tib si ces nws kom hlawv xyab hlawv ntawv tib si tuaj mus lauj. Nws mus hais mus thov tej nyuag dab txeej dab qus ntawd ces mus thov tiav tiav ces hais yeem yeem tib si rau lawm ces hlawv xyab hlawv ntawv rau tag ces muab nyiaj muab txiaj rau tag ces mam li nqis los xwb na. Ces thaum ua tiav li ntawd ces tus niam poj Saub no thiaj li hais rau lawv tsev neeg no hais tias, Ub, raws li saib no mas yeej yog nej mus ua txhaum lawv lawm tiag tiag li na, nej mus ua txhaum rau daim teb uas nej mus nrau teb qos cog qos ntawd ces cov pob luaj loj loj ntawd ces lawv nyob hauv na, lawv ua vaj ua tsev tej ntawd ces lawv tej vaj tej tsev lawv nyob hauv xwb. Ces nej mus nrau li no ces lawv twb hais tias lawv mus ua npau suav rau puag nram ib tug txiv nplog nrad, tab sis lawv tsis qhia nej, lawv tsis paub, lawv tsis qhia nej xwb na. Ces lawv twb mus ua npau suav rau nrad hais tias nim no nej mus muab lawv tej av tej chaw nyob no nrau puas tag li no ces lawv tsis muaj vaj tsev nyob lawm. Ces lawv yuav los mus ua phem rau nej, ces tus twg yog tus lawv xav ua ces lawv cia li mus ua mob rau tus ntawd lawm xwb. Ces vim yog nej mus ua tsis haum tsis zoo rau lawv xwb, lawv yeej tsis tau xav ua phem rau nej. Tab sis mas nej mus ua phem li no ces lawv vaj tsev puas ntsoog tag, lawv tsis tau vaj tsev nyob lawm ces Lawv thiaj li los mus ua phem rau nej li no, ces yog lawv tuaj ua rau leej twg lawm ces lawv muab tus ntawd tus ntsuj tus plig coj mus khi, coj mus ceev cia coj mus khi li lawm na. Ces txog lub caij ces lawv rov qab ua phem rau yus los yog rov qab ua kom yus mob tuaj li ntag. Ces ua li no txog ob peb zaug tej no ces lawv mam li tsim nyog qhov tias txaus lawv siab lawm lauj no ces lawv mam li ua kom yus tuag kiag xwb no na. Mas lawv thiaj li ua li ntawd ces thiaj li ua rau nej tus neeg mob mob li no. Ces kuv los yeej thov cuaj thov kaum, yeej thov kawg nkaus li, muab nyiaj txiag xyab ntawv rau ces yeej thov kawg nkaus li na, tab sis cov dab pov toj no los lawv hais tias nyiaj ces lawv tsis yuav na, es lawv ces lawv yuav neeg xwb. Nim no ua rau lawv tej vaj tej tsev puas tag ntsoog tag li no ces lawv yuav neeg xwb. Nim no kom txhob muab nyiaj tuaj los lawv tsis yuav lawm, vim yog twb tau ib ob xyoos los no ces lawv tej vaj tej tsev puas tag, lawv twb mus nyob qhov tshiab lawm, tab sis mas ua lawv tej vaj tej tsev puas tag no ces lawv tsis zoo siab li. No los kuv yeej muab cob rau tias kom kav tsij lees, kom kav tsij yuav, kav tsij txais mus. Cas tsis yog tias peb txhob txwm, yeej paub tias tej ntawd yog lawv vaj lawv tsev es peb txhob txwm mus ua lawv tej vaj tej tsev puas ho. Tsuas yog peb tsuas khwv noj khwv haus raws peb teb peb chaw peb zej peb zos, ces thiaj li ua raug li ntawd rau lawv tej vaj tej tsev puas xwb, kom lawv ho zam txoj kev dav, kom lawv ho tso peb tus neeg rov qab los es muab nyiaj muab txiaj, nyiaj txiag xyab ntawv ntau ntau rau lawv. Es txawm ho tau ua vaj tsev puas tas li no los muab nyiaj muab txiaj rau lawv coj mus ua vaj ua tsev tshiab, ho twb muaj vaj muaj tsev tshiab lawm los muab nyiaj muab txiaj rau lawv coj mus muas noj muas haus es kom lawv ho zam txoj kev dav es tso peb tus neeg tus ntsuj tus plig rov qab los. Vim yog tsis paub thiaj li mus ua txhaum li ntawd, mus ua tshav li ntawd rau lawv los kom lawv txhob xav txoj twg, kom lawv zam txoj kev dav pub rau peb neeg ntiaj teb, vim peb tsis paub tias muaj lawv nyob rau hauv thiaj li tau mus ua tshav ua raug li ntawd. Ces kuv yeej muab cob rau lawv, lawv yuav tsis yuav los kuv hais ub hais no ua zaj ua ntxeev hais rau mas txog thaum kawg ces lawv thiaj li ho lees nyiaj lees txiaj mus lawm na. Es hais rau nej, tej zaum yuav tsis ntev no ces twb yuav zoo rov qab los lawm, kom tsis txhob txhawj tsis txhob nyuaj siab. Ces tau ib ob nyuag hnub ntawd mas Vam Rwg yeej sab thiab ntuav ntshav thiab tawm rooj los yeej dub nciab li hais ntawd na. Ces thaum tom qab nws ua neeb tag ntawd los ces kuj yog hais tias pib zoo qhov tus ntuav ntshav thiab qhov tawm rooj dub nciab dub nciab ntawd. Yeej muaj lub thoob tso plhuav ntawm lub xub ntiag ntawd ces thaum twg yuav ntuav ces pw rawv ntawm txaj ces twb yuav ntuav no xwb ces ib nyuag txav tom ntej no ntuav kiag rau hauv thoob xwb ces yeej yog tias liab vog npaum nkaus li yus noj ib los ntshav ntuav rov qab tawm xwb na. Ces liab vog npaum no dub nciab ntseg nkaws xwb ntag. Ho tias thaij no xwb ces tsuas yog zaum kiag ntawd thaij xwb ces ntshav liab vog dub nciab tawm plaws los xwb twb mus tsis thav rau tom lub qhov viv los yog tom chaw tawm rooj li os. Ces tom qab thaum tus niam poj saub no ua neeb tiav tag li ntawd tau li ib nyuag hnub ob nyuag hnub ntawd los ces cia li pib zoo hlo qhov tias ntuav ntshav es nrov tsuag nrov tsuag ntawd thiab qhov tawm rooj ces cia li tu nrho qhov ntawd los mus lawm na. Ces dhau kiag ntawd los tsis ntev xwb ces yeej yog hais tias lub zog los kuj rov pib tuaj zuj zus thiab noj mov los zoo li lub kuj poob cev, haus dej los kuj poob plab lawm ces kuj rov muaj zog. Ces mam li zoo zuj zus zuj zus los mus ces kuj yog hais tias rov qab sawv mus ncig qab vaj tsib taug. Ces tom qab no los kuj yog tias rov qab muaj zog mus tau liaj tau teb, caij tau tsheb ncig, mus ub mus no mus tau liaj tau teb mus saib tsiaj rau puag pem tej tshav nyuj li lawm na. Ces lawv cov me tub me nyuam thiaj li ho mus npaj tau ib tug me tsiaj los yog tus nyuj coj los ua plig ua kev zoo siab rau tus leej niam thiab leej txiv. Thiab tsis tas li ntawd thiaj hu rau tus saub ntawd rov qab tuaj ces thiaj li ua tsaug rau nkawd ib zaug ntxiv. Ces thiaj li muab tau ib qho dej siab los yog nqi ua kev pab los ntawm nkawd yog ob tug pab pab cawm tau tus leej txiv no zoo rov qab los ces cov me tub me nyuam zoo siab kawg nkaus. Ces thiaj li muab tus tsiaj ntawd coj los tua rau sawv daws noj ua kev zoo siab thiab khi hlua khi tes ua kev zoo siab rau tus leej txiv. Ces dhau ntawd los ces lawv kuj muab cov niag teb qos no coj los mus khawb tiav tag coj los muag. Ces dhau ntawd ces lawv cia li tsis mus kov daim av ntawd lawm na, lawv muab muag tag li no ces lawv cia li tsis mus kov daim av ntawd, tsis mus ua dab tsi rau hauv li lawm, ces rov qab muab moj rau tus nplog los tus tswv av ntawd lawm xwb. Ces tus leej txiv no yeej los nyob nquag plias khwv noj khwv haus, nce roob nqis hav rau ub rau no yeej nyob tsis muaj mob tsis muaj nkeeg dab tsi li lawm na. Ces rov qab los mus hais txog ntawm Vam Rwg tus kab mob thaum coj mus kuaj hauv hoo maum es lawv hais tias yog mob siab khov los yog mob tab khees. Ces cia li tsis muaj mob dab tsi, cia li zoo hlo los mus li lawm xwb. Ces nplog no mas yog hais txog kev muaj mob muaj nkeeg ces koj mus rau ntawm hoo maum los yog nram tsev kho mob tej no ces luag kuaj ces luag tsuas pom feem xyuam ntawm yus tej cev es muaj mob muaj nkeeg ntawd xwb na. Ces txawm yog tej no xwb los dab yeej ua tau kom yus mob li, dab tuaj mus nkag tuaj mus noj yus tej siab tej ntsws vov los yog tias dab ua kom yus mob lawm ces cuag npaum nkaus li yus tej ntawd yeej muaj kab mob nyob rau hauv yus lub cev li ntag. Ces kho npaum twg los kho tsis zoo, tab sis yog koj mus ua raug kiag qhov chaw uas luag tias koj mus ua txhaum qhov twg koj mus kho qhov ntawd ces luag thim mob thim ntsaj, luag thim kev mob kev ntsaj tawm plaws lawm ces npaum nkaus li koj qhov ntawd zoo hlo li, tsis muaj ib tug kab mob nyob rau koj lub cev li lawm ntag. Ces qhov mob hais tias mob tab kheem no ces cia li zoo hlo li lawm xwb na, ces cia li tsis muaj mob los mus ntxiv li lawm. Ces Vam Rwg kuj los nyob nquag plias ua noj ua haus thiab rov qab muaj zog zis, lub cev rov qab rog zoo li qub puag thaum uas nws tsis tau muaj mob ntawd ces kuj rov qab los mus ua ntej ua teb khov kho zoo li qub lawm na. Mas nyob li zaj no kuv tsuas muab piav los mus xaus tso tseg li no xwb. Hais txog tej yam zoo li no mas tej zaum qee tus nws yuav tsis ntseeg hais tias tej no ntshe yog piav dag thiab piav ua si nyob rau saum huab saum cua no lom zem xwb. Tab sis tus tsis tau raug ces zoo li ua si thiab zoo li lam piav tsis muaj tseeb na. Ho tus raug lawm ces yeej yog tiag tiag luag thiaj muab coj los piav rau saum huab saum cua no, es kom sawv daws yuav tau muaj kev ntseeg muaj kev txaus siab hais tias yus tsis raug tab sis luag raug, ces nyias muaj nyias ib yam mus ua txhaum rau dab rau tim tswv teb chaws los yog mus txhaum rau tej dab hav zoov li no, ces thiaj li ua mob ua ntsaj li no. Ces yog yus kho tsis raug ces ua mus ua tuaj txog rau kawg ces yeej tag lub neej txoj sia ib yam nkaus li thiab. Ho yog kev muaj mob muaj nkeeg los ntawm yus tej plab tej plawv, yus tej phaj nyaj xwb no ces mus rau doctor los yog nais maum los yog lawv cov hoo maum lawv yeej kho tau yus na. Yog txog txij lawv kho tsis tau ces yus tej plab tej plawv tej qhov tsheb tej ntsws yeej muaj mob loj tshaj qhov lawv yuav kho tau zoo lawm mas thiaj li kho tsis tau xwb. Es tsuas muab piav tham tham pem li no rau sawv daws mloog nyob rau saum huab saum cua no, ua ib qho chaw kawm ib qho chaw paub rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nej tab tom rau rau siab los mus ua teb khwv noj khwv haus, xws li ua teb cog qib cog qos, mus rau lwm lwm yam sab nraud los yog cog ntoo yas tej no. Es txawm muaj tej pob luaj loj npaum li twg nyob rau yus tej thaj teb los txaus tias yus muab nrau no los yus yuav tau hlawv xyab hlawv ntawv thov kom lawv khiav mus nyob rau lwm qhov, muab nyiaj txiag xyab ntawv ntau ntau rau lawv yus mam li ho hlawv mam li ho ua rau thiaj li ho tsis txhaum rau luag thiab. Es yus tsuas qhia meej meej rau luag tias qhov ntawd yog yus li av, yus teej yus tug yus los nyob dua tshiab tab sis yus ua li tej muab tej no tshem tawm es lawv nyob hauv no los lawv yuav tau khiav mus nyob rau lwm qhov es muab nyiaj txiag xyab ntawv rau lawv ntau ntau kom lawv mus tsim vaj tsim tsev nyob rau lwm qhov es kom txhob nyob hauv no lawm. Qhov no yog yus ciam dej ciam av yus yuav los ua noj ua haus khwv noj khwv haus, ua liaj ua teb nyob rau hauv no, tsam ces ho yuav ua raug rau nws ces kom nws khiav mus nyob kev deb deb mus nyob rau lwm qhov no. Yus yuav tau hlawv xyab hlawv ntawv muab nyiaj txiag xyab ntawv ntau ntau rau yus mam li ho npais npais li no tag yus mam li ua es thiaj li yuav tsis txhaum. Thiab tsis tas li ntawd yog yuav kom txhob nyuaj ces yus txhob mus kov tej pob ntoos tej pob luaj loj loj ntawd thiaj li tsis muaj kev txhaum rau luag lwm leej lwm tus uas luag tias txhaum rau dab rau tim tswv teb chaws nyob rau thaj chaw ntawd na. Es tsuas muab piav muab tham tso tseg li no rau saum huab saum cua no xwb, zoo siab sawv daws los mus nrog kuv mloog thaum pib los mus txog rau thaum xaus no. Es txawm piav qhov twg tsis meej tsis tseeb qhov twg tsis yog los sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv tus piav no thiab. Es yog tias nej sawv daws mloog thaum kawg no ho muaj qab hau rau nej thiab no los ho pab nyem tsa tus ntiv tes xoo txhawb dej siab dej ntsws rau kuv yog tus piav dab neeg rau sawv daws tau mloog thiab. Es peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau daim dab neeg txuas ntxiv tom ntej, nyob zoo sawv daws.